bandiera con mangiare, innanzi a me, mannaggia la miseria. Quanta gente sta? Ma cofinetto la gente, ma venivo viennari, perché stanno cofinetto? Eh no, ma proprio Viennari no. Perché io Viennari? Perché è uscito Viennari Viennari? perché va sto vino, tra la castagnata, tra... A proposito, ma c'è tutto un bicchiere là, c'ha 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 tornato. Chissà, rosso vogliono che la lavo. Sa, sa, e faccio buttato un bicchiere là, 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 se ne poco poco imbriaco, che c'è la cazzo, capito? C'è la casa, c'è tutta la marina. Già non faccio un Ma c'è bicchiere. no, eh. buttato un bicchiere là, là, ma faccio la faccio, proprio Ma giusto un bicchiere, potresti non un piatto, perché il bicchiere non ti massa a casa. eh. Finalmente me l'avete riportato. Eh sì, ma buttato, che si credeva, che ci pigliamo un bicchiere, eh, quando Si facendo ci piglia il bicchiere lui, lui mi dice, ci rubiamo il bicchiere lui, vabbè, ci rubiamo il bicchiere. Ma, scusa, ma stasera, no, stasera che si fa? Ma poi ripeto, ma ascolta. Questa sera è la serata del vino e delle castagne. Voi ordinate due calici di vino e io vi porto il tagliere di salumi e formaggi in omaggio. Sta zitto, vino la castagna, mettiamo pure io per la castagna, stasera te ne Eh, ho fatto la cassa, eh, però mi raccomando, dice, no, ma che dai, ah, ma Io te la porti saltata la bottiglia, ma la tu. però oggi che su qua buono, eh. Oh, buono. Eh, però non ubriaca che la... Stasera roba di biglietti, ci manderemo con un'altra, va bene? Eh, sì, dice, ma sta... A pa, ciao. Vabbè, ma che ti hai ubriacato tu, eh? No, eh, no, eh. Mamma mia, tu... La scorza! Sputa! Sputa! fa- Ma si sei... E io sono bravo. No! Sono qua che sta. Ma manchi sto... sto ubriaco. Sono un poco allegretti. Ma vi... no, sto allegretti. Dove che proprio? Ma vedi però... Ragazzi, allora animiamo un po' questa serata. Ma che amico tu piace senza bro! Ah, ma cavia non io! Sto ubriaco! Ho rianimato! Camminato. Sto policlinico Ma che può far piacere? Ah, Ma voglio anima, animare. anima! Che? Allora, anima mia! L'anima chi ti No. no. Te fai una canzone? Eh, ah, fa... Eh, ma mettiamoci. Eh, va. fa piacere, va. Ma buon andare. No, basta po', eh, dance! Ma basta dance. Dance a destra! Eh no, con tutto il vino che mangio puzza, non mi esce liquido. No, fallo proprio dance! Roba proprio Proprio movimentata. dance, fa proprio dance! Vai, vai, vai! Oh, allora, Vai, si parte cantando. Oh, oh, te, te! Vai, vai! Allora, vai! Ma che male! Guarda come sono, gamma dove? Mamma mia! E non capisco che fa, che succede, è che la canzone non si crede, non si crede. Non va così, che non penso che stai bravo! È nato un creatura, è nato lì. Oh, ma che? Ah, ma vogliamo uscire, sì signore, sto ubriaco di vino. Ah, Eh, ma con le mani! Eh! Ma che stai dicendo? Oh, oh, eh, chi è? Chi è chi? Signori, chiedo scusa per l'interruzione, adesso si fa sul serio. No, non già bene più. Io non bevo più. Senta, come stingo stanco stongo, come stava così stongo, io sto buono, tu stai buono, a me sono stato buono. Ci capito manco un cazzo, manco un cazzo, ma... Ma c'è una cosa a chi l'aspetta? Eh, A chi noi? No! Oh, su loco, Adesso poco. Non sai su no, è cosa Eh, non è niente, no, adesso poco là. Ah, fa solo le feste 18. Ma volevo dire una cosa a tutti quanti, volevo dire. Praticamente questa sera è venerdì e noi c'è, eh, praticamente noi, eh, noi, noi prati- eh, Vabbè, comunque noi sappiamo che venerdì Funziona. è più tranquillo, una serata dove si beve vino, si mangia castagne, si fa chiacchiere e siamo venuti noi a distruggere una serata perché sei ubriacato, stiamo Io posso ubriacato, eh, chi ne Sei capisce? ubriacato. Però eh, voglio ricordarvi una cosa, anzi Sì. dicelo tu che mi Eh sì, ah, l'8 dicembre saremo qui con voi e facciamo lo spettacolo nostro! Ah!